139. Woo! Perfect. Do my pick. 43. Michael Kwan, 62. I stop my feet.97. 45. 76. 58. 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 58
39. Come on, Maggie. Come on, Maggie. Let me dig it out. Come on. 140. What? 85. Yeah. 80. How do you require 151? 57. 56. Six leg, it's Mike to throw first. Name on. Huh? 45. Well, let's get this now, man.